Dillai raikom saikhi atum lin 497 sose chot aganja pen pen banghini abangphu aphan kenep long. Ingdeng kethom Foundation Day Celebration East Moja Sarkari Gaonbura Association katalon pon. Aban Lahorijan along ongdung raki adovai kenep pon long. Hello, I'm Juliet Beypi from Langne TVS Automobiles. So we, Langne TVS, are excited to bring you happiness and surprises, in which with every purchase, you'll get a lucky draw coupon and get a chance to win an amazing gift. And along with that, enjoy two free helmet to keep you and your loved ones safe. And yes, a special gift hamper is waiting just for you. So come celebrate with us and don't miss this golden chance. And do visit TVS Langne Automobiles, which is located at Berla Diphu Manja Road, opposite to HP petrol pump. So we at Langne TVS are here to make every ride more joyful. Thank you. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arju pon-ik tha. Kedamtang Chiti niphai 16 arni adap porphai 8:30 apor, Dillai Police Check Post along raikom saikhi atum kaike ason keton kelang asai kedeng bom apor ahut ke-ongdung aganja pen pen banghini abangphu atum aphan kenep kangnang pon long. Birta kelongdun ateng ke ihum dangkep container truck registration number RJ18GB0126 Imphal anat pen Rajasthan anat kedam bom ahut Dillai check post along raikom saikhi atum kahonthe pen kiri kakuruk asai dengdunsi lin 497 sose chot aganja truck container arlo kepatujoi hom 148 ahom theklongsi cheparideng ponlo. Kenep ponlong chek aganja hithi along kuti 15 an ador doji pusi pangthek pon. Labangso along banghini abangphu raikom saikhi arideng kachingnang atum lake truck katovar abangphu Dildar, asarbura amen Jafar Ali, arong Nuan Jhunjhun Rajasthan lapen arisangho Ajay Kumar, asarbura amen Krishna Kumar, arong Sirsa, District Sirsa, Haryana asor pusi pangthek pen nep ingnang ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 15 arni adap porphai 10 apor malom Bensing Timung Community Hall Langnirja asai hem along EMSGA alama pangjar pon lapen thu chikimo jaimek sitame deng pon. Lasonsi Suren Terang pen mei chari ponsi alohi kepachini pon apor ke-en lake Welson Kro pensi en ponlo. Alohi aman apeng pen kachetongdun Molen Teron, rat asai klembang, man mojadar Pinpo Ronghang, Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi, SGB Jackson Ingti, KCS Arnam Langpi Zonal Committee kongchunbang Joyram Teron, Samson Ingti SGB, Jones Timung pen kechenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Bangso along ke-ongdung alohi atum pen lamthe kejai pon ke rong rup chepaklar pon nangji. Rong along bang ko-ansi mahang kethek ma lapen bang ko-ansi kithi kejang ma lahai ta rong asar atum chini nangji puta than pachini pon. Lapen rong asar atum keklem un-e akam abangke SGB atumsi lang ponpo. Lapen thu SGB atum ke-un-e akam alam abangke mojadar atumsi klem dam ponpo puta chethan chimum paduk pon. Karbi atum ke bang bang akhei pen kacheprek do, lake nim rokom jutang jubata kacheprek do. Lasi pini arni Karbi pu chipudun longlo. Mojadar Pinpo Ronghang pen lamthe kejai pon ke non akai man kachipi seroi do nangji. Rong asar SGB methang a-area chini pame nangji. Methang methang rong asar angkang along non atum aphan mesen mesen abidi pidun nangji puta than pachini ponthu. Lapen rong rup kepamesenji along nimarli atum ta arpu thetan do. Osomar atum aphan kepathek rong arlo sonsuri akesung kedo-an ahut ta nimarli atum arpu do. Rong asar atum kopima keklem lasonthotsi gaonbura ahem asor atum ta keklemdun nang puta Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen thanpon. Lapen aluhi sarpo Molen Teron ahin pen lamthe kejaipon lake kevangjilang arni pen ke tarpangthek arong tin ta kachetar-etji aphan choningri padopon. Atheke rong arlo tarpangthek kavedet ajok methang arong ta ningkan ko-an doni chechinine detlo. Non lasi pini pen abangke bang akhei atum nangkelang rop do lasi non akai ke cheroktok pen dothak nangji. Adon tin ta lo kethek-et akenangsot. Lalo pulote paprangdun thekji puta than pachinipon. Lapen Karbi akhei kepaprangdun nangji aputhak penang an than pachinipon lapen labangso amei along penang an ardi doklong doklong alam chethanpon pensi mesen pen mei pechunpon. Nang register, check na lang register along do, kami 13 si arong arong do. Ya, labangso nangtum methang alongri along part ke lake, Sixth Schedule aron atang ateng pensi nelitum ta charja ponji pusi nelitum matha ponlo. Kedamtang kesar atum jongsi kopine hadak kelet dokok pusitame non nelitum kepakeng cheroiji aphan nelitum mang ponlo si non ore kimi atum hoi pen, mate sorkari sorkarman lapen rong asar atum pen, rong asar atum pen nelitum cherap chetusi, kursa angthun ave nelitum bangso along ke, kacherai komji aphansi nelitum association hoi pen mang ponlo, lapen cherai ponlo. Aphrang nelitum aphu atum kelong ke oke pusi pu, lapen aphi, bat ponbomlo, arni an bat ponlo, lapen aphi tu 500 long ponlo, lapen kedamtang aningkan nelitum aphan 3000 council hoi pen nangpilo, lapen pining an abang nelitum 4000 atangka an kechodeng ponlonglo. Sitame labangso nongnam nelitum aphan je Assam Sorkar along hadak jongsi 9000 pi pulote nelitum Karbi Anglong asorkari gaonbura atum aphanta 9000 nangpinei. Jongsi plain district mate all Assam along jongsi 4000 pi pulote nelitum dak Karbi Anglong asorkari gaonbura do-an atum aphanta ne Assam ahavar ko-ansi kipi ma lason athak si nelitum aphanta council asor nelang pipon nangji pusi nelitum dak, East Moja Sorkari Gaonbura Association hoi pen nelitum mate all Karbi Anglong Sorkari Gaonbura hoi pen nelitum akematha kemang pon nelitum kechingki ketham pon ke lahan. Nang man di si ardi nang. Ladak East Rengma Moja pu aphrang nelitum aphu atum ahut si dak salok ponlo pulo. Tewaipi sitame halabangso ahut itum Karbi akhei atum abang akechokche mate akelele kachinine kedokok pen ajoksi halabangso a-weak point abang ke pusar atum, bang alam kachinidunde pen apotsi, pini nelitum lapuson East Moja pu nelitum lang pon nangkok, lapen chingki than pon nangkok. Lapen ladak nelitum, Silonijan Circle along dak East Moja puchot kali, East Rengma Moja puchot kali, Naga Rengma Moja pu sitame halatum aron ri pensi nelitum dak Nilip lapen Deopani ahavar along Naga Rengma Moja pu nangkesalokdun, halake thang kechingki kachethan ave pinsi non pini, Silonijan Circle along halatum amen kachibi ponpo. Halabangso akun pen ajoine si halatum aron ri pen keklem, halatum dak Nilip mate Deopani ahavar along halatum Rengma atum si hini, Moja kachibiji pu angkung pen apotsi nelitum pini lason kechokche, jongsi nangtum jongsi lapu amen chibi thapthap pulote nelitum ta dak methang adim aklong, methang Karbi Sixth Schedule aron atang ateng pensi nelitum ta charjap ponji, nelitum ta, rat det pen nelitum ta arjap ponji pusi nelitum sorkari gaonbura hoi pen mate rong asar, rum asar atum pen nelitum kechingki than pensi pini nelitum lapuson, angkung nangvang ko. Koilamati pen Samson Ingti, lapen Sangti Hidi pen Frozen Terang, Karbi Anglong Live. নমস্কাৰ, লাংনে TVSত special offer start হৈছে 1 September to 31 অক্টোবৰলৈকে আৰু এই সময়ৰ ভিতৰত আপোনালোকে যিকোনো ভেহিকেল পাৰচেছ কৰিলে লগত দুটা helmet, gift hamper আৰু থাকিব লাকি ড্ৰ কুপন। এই ড্ৰ কুপনৰ ভিতৰত আপোনালোকে হয়তো পাব পাৰে এখন স্কুটি, এখন বাইক, নহয়তো এটা LCD TV। তো এই বিষয়ে অধিক জানিবলৈ হ'লে যোগাযোগ কৰক আমাৰ ফোন নম্বৰত, নহয়তো আহক আমাৰ শ্ব'ৰুমত। আমাৰ এড্ৰেছটো হৈছে বিৰলা ডিফু মাঞ্জাৰ road, opposite HP petrol pump. ধন্যবাদ। Kedamtang Chiti niphai krepho arni Dillai Police Station keparlo National Highway 59 aban Lahorijan Mile 6 Forest Beat Office arai ajo porphai kep apor raikom saikhi atum keton kelang kepangching ahut ke-ongdung raki adovai kenep ponlong. Birta kelong ateng ke ajo porphai kep apor raikom saikhi atum keton kelang bom ahut ihum Nagaland anat pen kevang a motor registration number NL07CB0690 aphan kahonthe pen ri tarlipsi honthe meme raki adovai Tramadol hom phlikep ra sirkep, Simplem Plus capsule kadokave gram 70 gari arlo kepatujoi a drugs longpon. Bangso asai along raikom saikhi arideng kachingnang pon atum lake Habij Uddin asarbura amen, Abbas Ali arong Lengri Bori, Saharia Morigaon lapen Radhesiam Kumar asarbura amen, Mahesh Mandal arong Dubarbana Deoria PS Paru Muzaffarpur Bihar asor pu pangthek pon pensi nep ingnang pon pen kedo-an asai raikom saikhi atum pen cheparideng pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time birta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, ajo keme.